ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu, Tuhan Dibata Bapa kami, ngataken bujur, keleng ateNdu nemani kami bas kerina dalam palu-palu kami. Ate kami murati kataNdu bas pekan keluarga, wari peteluken bas tahun 2020 enda. Masu-masuNdu kami kerinana, jadi serayanNdu i bas ngerayasi kataNdu e. Bas gelar Yesus Tuhan kami datang. Amin. Bahan pekan keluarganta i bas wari peteluken enda ibuat i bas Masmur 38 ayat 8 seh 18, ogeken kami katana, nina bagenda. Dagingku ngindet erkiteken pinakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehNdu kap kerina sura-surangku. Kelsehenku pe terbegi man baNdu, pusuhku debet-debet keri gegehku. Matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit ndeher ras aku, perban ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe enggo itogengna siding gedang-gedang wari. Si jahat saja irencanakenna, guna ncilakai aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengharapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku, ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sabap kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling janah mesui lalap mesui kuakap. Terjang jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, rusur kal sibegi kuan-kuan i bas bahasa Latin si ngatakensa nina, "Mens sana in corpore sano," si ertina, "Di dalam tubuh yang kuat terdapat jiwa yang sehat." Tapi ertina kuan-kuan enda ngatakensa maka kita manusia, daging kulanta ras perukurenta terangkai secara paralel, ntah pe erkawiten, ntah pe saling terhubung sada ras si debanna. Di dalam tubuh yang kuat terdapat jiwa yang sehat, ertina kai si terjadi i bas daging kulanta mempengaruhi kondisi perukurenta, bage pe sebalikna. Umpamana, pinakit si la erngadi-ngadi bas daging kula banci erbahanca stres, latih rukur sebab la malem-malem sehingga lanai lit pengharapen nggeluh. Sebalikna pe, daging kula si sehat, tapi erkiteken lit beban pikiran, persoalen masalah, banci peturah pinakit daging kula. Si awalna daging kulanta sehat, tapi kedungenna banci jadi sakit erkiteken perukuren. Jadi perukuren si latih pe banci peturah pinakit nandangi daging kulanta. E maka i bas pekan keluarga wari peteluken enda temana e me kap keluarga si mejuah-juah. Kata mejuah-juah i bas kita kalak Karo memiliki arti yang sama ras shalom i bas Pustaka Si Badia, maka bukan saja bicara soal kesehatan daging kula, tapi mejuah-juah i bas kalak Karo, bali ras shalom i bas Pustaka, sebuah keadaan si sehat secara daging kula, secara mental, secara pikiran, terlebih-lebih secara kiniteken, tentu sehat secara rohani i bas hubungen si mehuli ras Tuhan Dibata. Enda me si jadi ateta oratenta i bas pekan keluarga wari peteluken enda. Ogenta ndai Masmur 38 isina kerna ende-enden Masmur si isuratken Raja Daud nina i bas ayat 1, tupung lit i bas sakit pinakit si mberat. Maka i bas sakit pinakit si mekelek e nina dagingna mesui, lanai lit si malem-malemna, lanai lit si sehat-sehatna. Maka nina i bas ayat 4, ia i bas keadaan sakit mekelek. E maka, i bas ayat 7 nina, "Daging mesui getemna seh ku pusuh." E maka, kerina daging e enggo ugahen, e maka teman ras kade-kade pe lanai nggit ndeher ras ia. Tole maka musuhna pe enggo ngerancanaken wari kematenna. E maka tambah tolena igejapna pinakit e erkiteken rawa Dibata, janah lanai lit kemalemen ate subuk secara daging kula, secara perukuren, termasuk secara pertendin pe. Iakuina si e kerinana erkiteken dosa-dosana. Tapi i bas ayat 6 nina, "Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengharapenku." Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, lit piga-piga si ngatakensa maka Masmur 38 enda isuratken Raja Daud, tupung ia erbahan dosa ras ndehara Uria, prajuritna, e me si Betseba, lagu langkah si la mehuli. Tapi penafsiren enda kurang megegeh sebab la lit isuratken Raja Daud getem pusuhna erkiteken ugahen daging kulana erkiteken dosa si nibahanna. Janah si icatat i bas Pustaka Si Badia e me maka pengakun Daud kerna dosana ras Betseba icatat i bas Masmur 51. E maka ogenta enda, adi sisik-siki ndai luka i bas daging seh ugahen maka lanai kalak pang ndeher i bas padan si ndekah, lit sada pinakit si i ja kalak si deban merasa jijik, dalam arti, adi lit kalak lit luka-luka ugahna, sada hal pinakit si ihindari ianggap hukumen Dibata, e me erkiteken pinakit kusta. Tapi bas si oge padan si ndekah, la pernah lit si jumpai Daud kena pinakit kusta. E maka, katawari dage enda lit pinakit i bas Daud, sementara la tersena i bas padan si ndekah. Si pertama lebe, banci jadi Daud pernah mengalami luka-luka seh ugahen, erkiteken tupung ia nguda dahinna e me mpermakani biri-biri bapana Isai, janah megati ikataken ia erperang, rubati melawan rubia-rubia si meliar, serigala, harimo, beruang, si atena njerngem biri-biri bapana. Banci saja i bas perubaten ras rubia-rubia si meliar e nadingken luka-luka, mengakibatkan tetanus seh maka ugahen daging kulana. La lit tersurat i bas pustaka, tapi enda kemungkinen si pertama banci saja jadi. Si peduaken, e me kap, banci saja erkiteken kenca ia jadi prajurit, sebab kenca ia naluken Goliat, ia iangkat jadi salah sada prajurit Saul. Tentu kalak si erperang enda megati ngalaken pedang, lembing, panah, si berhubungen ras logam-logam tajam si banci ngelukai daging kulana, seh maka banci saja mengakibatkan luka ras ugahen. Janah i bas la malem pinakit e banci saja jadi ciga ate teman jumpa ras ia, sebab mungkin dianggap sama seperti pinakit, menam-menam bali ras pinakit kusta, erkiteken pada jaman si e ilmu kedokteran si langa canggih erbahanca pinakit si la tertambari megati niakap e hukumen i bas Dibata nari. Atau kemungkinen si peteluken, banci saja labo Daud si ngenanami luka-luka seh ku ugah daging kula si erbanca kalak ciga kempaksa. Kemungkinen sekalak penyair megati labo terinspirasi arah pengalaman pribadina saja, tapi seorang penyair ntah pe penulis lagu megati kal terinspirasi ngidah-ngidah kegeluhen kalak si deban. Jadi, enda me kemungkinen si banci jadi i bas ogenta kerna Perbeben Raja Daud ngalaken pinakit si mekelek i bas kegeluhenna. I babo kerina tafsiren enda ndai, inti pesan si banci sidat kita arah Masmur 38 enda, e me kap maka manusia enda terdiri dari daging kula, perukuren ras pertendin, nina Rasul Paulus i bas 1 Tesalonika 5 ayat 23. Dan kula ukur tendi enda dirangkai bas daging kulanta secara saling terhubung, saling erkawiten, ntah pe secara paralel i bas bahasa kelistriken, i ja ceda si sada mempengaruhi si debanna. Ertina, daging kula si sakit peturah ukur si latih, bene semangat pengharapen nggeluh, bage pe banci saja monce kiniteken. Sebalikna pe, perbeben si erbahanca latih ukur la erngadi-ngadi, enda pe banci peturah pinakit, la ntabeh man, la ntabeh tunduh, dungna melala sakit daging kula si erbahanca turah perbeben si mbaru. Erlajar kita, Daud i bas ayat 16 ndai nina, "Kam saja pengharapenku, o Dibata," nina. I bas situasi si mberat, tetap ia ernalem erpengharapen man Tuhan Dibata. Alu kata si deban, pertendin ntah pe kerohanian menjadi benteng terakhir i bas kerina perbeben si mberat, i bas latih rukur, i bas sakit pinakit, tetap erpengharapen man Tuhan Dibata. Melala jelma erkiteken lanai lit ingan erpengharapen, lanai lit ingan erpengendesen, pinakit ntah pe perbeben si kitik banci saja lanai ia ngasup ngalakenca. Maka melala si begi beritana, jelma si menaiken kesahna munuh bana erkiteken persoalen si sebenarna melala kalak si deban si terberaten asa ia pe lit perbebenna. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, sehubungen ras tema minggu enda, keluarga si mejuah-juah. Maka kata mejuah-juah e bali ras syalom i bas padan si ndekah. Sendalanen pe ras definisi kesehatan menurut Badan Kesehatan Dunia, e me kap WHO, sada bagin si ngurusi kesehatan i bas PBB, ntah pe Perserikatan Bangsa-Bangsa, ngatakensa mendefinisikan sehat itu sebagai sebuah keadaan yang sehat dan utuh secara fisik, secara mental, dan secara sosial. Jadi, melala jelma la lit senna, tapi meriah ukur, katawari pe erkiteken kai pe la lit tangkel-tangkelna si deban si erbahanca latih rukur, tapi lit ka nge jelma, kadaina pe lit secara ekonomi, tapi la lit kemalemen atena nggeluh. Terlebih bas jaman si genduari, i bas pandemi COVID-19, i ja vaksin si lenga final asa genduari. Ngatakenca maka obat terbaik hari ini bagi kita adalah imun tubuh. Sistem kekebalan tubuh ntah pe imun tubuh enda me tambar si paling mujarab i bas kita menghadapi pinakit si lenga lit tambarna. Raja Salomo ngatakenca i bas kitab Kuan-kuanen, "Hati yang gembira adalah obat." Adi sitafsirken i bas bahasa modern si genduari, hati yang gembira adalah imun tubuh yang terbaik. Alu kata si deban, keriahen ukur e, e me tambar si tuhu-tuhu. Labo harus kita sakit lebe maka ertambar, tapi kalak si ermeriah ukur, katawari pe mesera pinakit e bengket, sebab imun tubuhna terjaga alu keriahen ukur. Sebab perukuren ras daging kulanta terangkai secara paralel. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, sehubungan ras pekan keluarga enda, si perlu sitengeti kita, e me kap, keluarga harus menjadi apotik pertama, keluarga harus menjadi rumah sakit pertama bagi seluruh anggota keluarga. Sekaligus keluarga harus menjadi rumah sakit ataupun benteng kesehatan terakhir bagi anggota keluarga. Labo hanya sekedar soal gizi, makanan, minuman, ntah pe asuransi kesehatan, babo si kerinana. Kinirsadan i bas jabu, keharmonisen rumah tangga, e pe tambar si la lit man tukuren, i darat, i toko, i japa pe. Tambah tolena, persadanta ras Tuhan Dibata, enda jadi ulu gegehta ndalani kegeluhen enda, i bas melala perbeben nggeluh si jadi man banta. Persadanta ras Tuhan erbanca megegeh pertendinta. Tendi si megegeh mereken keriahen ukur, ukur si mehuli mereken kesehaten daging kula, alu meningkatken imun tubuh, erbahanca kita megegeh terhadap pinakit-pinakit daging kula. Jadi terangkai, la terpisahken sada ras si debanna daging kulanta enda. Sehubungen ras tahun teknologi informasi si evaluasi i bas akhir tahun enda. Teknologi informasi menyediakan melala informasi kesehatan si banci sibuka arah internet, arah Google zaman si genduari. Tapi melalana informasi kesehatan e la lit gunana adi terjeng si oge, si eteh, si share, si bagi, tapi la si dalanken. E maka, kemajun teknologi enda setuhuna nampati kita untuk mengerti, memahami, dan mempelajari uga cara nggeluh si sehat i bas zaman si genduari, sebab informasi kesehatan bertebaran di mana-mana adi nggit kita pelajarisa. Si pertama, si peduaken, kecanggihan teknologi informasi pe situhuna banci mempengaruhi kesehatan daging kulanta secara negatif. Engkai maka bage? Banci jadi berngi jam istirahat kita masih sibuk dengan dunia maya, dengan internet, dengan dunia online, seh maka enggo kurang pertunduh. Medak erpagi-pagi, la sehat, la fit daging kula, la megegeh stamina, konsentrasi berkurang. Konsentrasi si kurang erkiteken istirahat si kurang. Berbahaya i bas kita mengerjakan tugas, umpamana kita berkendaraan, berlalu lintas, erkiteken kurang-kurang tunduh, banci mengakibatkan kecelakaan, baik man dirinta, bage pe man kalak si deban. E maka, teknologi informasi enda bisa menjadi berkat, sekaligus bisa menjadi musibah. Sehubungan dengan kesehatan daging kulanta, tergantung kita makekensa alu pentar atau justru kita iperbudak teknologi si genduari. Tambah tolena secara kiniteken, sipakeken kerina kemajun teknologi enda guna pelayanan gerejanta ku tahun-tahun, ku wari-wari bulan si reh enda, gelah alu bage banci sipakeken teknologi enda guna meningkatken kesehatan daging kula, guna meningkatken perekonomian rumah tangga, bage pe teknologi enda sipakeken guna muji gelar Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerinana, selamat Pekan Keluarga, wari peteluken jadi keluarga si mejuah-juah i bas daging kula, mejuah-juah i bas erkiniteken, mejuah-juah i bas kerina aktivitas dampar kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Shalom.